Na ddechrau fod datganiad, sef bod y cyfarfod yma yn cael ei recordio a bydd ar gael ar lein yn fyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Diolch yn fawr. Oce, bore da chi gyd yn Nhlas yn y Bwlch ac adra i Pwyllgor Perfformiad Adnoddau dy Merchar 29... Sori, dwi wedi sbio'r cyfnodion heddiw yma lly de. Cyn i ni'r ymddeiriadau ar y trenoldeb, swn i'n licio deud faint am ni yr aelodau fwynhau y diwrnod allan efo'r swyddogion diwrnod o blaen yn y diwrnod datblygu diddorol iawn, a swn i'n licio diolch i'r staff am yn cynnal ni ar y diwrnod yna. O ddiddorol iawn, a diolch am yr holl waith mae'r aelodau'n neud, gwaith da ni'n weld, a mae'n neis cam di weld, bethau, da chi'n weld bob dydd sy'n digwydd o fewn y parc. Diolch fawr chi. A hefyd, Tracy, diolch i chdi, dwi allan cyfarfod ola chdi heddiw, a diolch am yr holl wasanaeth ti wedi roed i'r parc dros y blynyddoedd, a bob lwc ti'n ddodol, Tracy, diolch fawr iawn i ti, diolch fawr. Fawr iawn i ti. Diolch. Iawn, oes na ymwneudau, please, Anwen? Oes, mae cynghorydd Anwen Hughes, cynghorydd Louise Hughes a Ms Naomi Thompson wedi danfon ymddiheuriadau. Hefyd mae Jonathan Coley, cyfarwyddwr cynllunio, wedi bod chydig yn hwyr. Mae'n ambell un arall ddim yma, dwi'n siŵr os dwi'n dod yn eithaf. Dod i mewn yn hwyrach, dod i mewn yn hwyrach, ia? Oce, gret, diolch fawr iawn, diolch fawr. Eitem 2, datgan diddordeb, sori, mae'n drwg wneud, Dilwyn. Dwi'n mynd yn ymwybodol, mae Ifor wedi gofyn i dasio methu cyrraedd i roed ymddeiriad. Ond dwi wedi gweld i unaf o'r ysgrifennu yn siarad. Dydym wedi cyrraedd eto. Oedd o'n gofyn i roed ymddeiriad a sio. Wrach o fewn hwyr. Diolch fawr, Dilwyn, diolch fawr. Reit, eitem 2, felly, datgan diddordeb, os na rhywun eisiau datgan diddordeb mewn unrhyw fatar heddiw? Gai datgan diddordeb yn eitem 14? Na ni. Am fod o'r bosibilrwydd o ffeithio ar ymswyddi. Iawn, diolch Iwan. Er bod sgan o ran John hefyd. Er bod John ddim yma, os ydy cyrraedd ebyn yr eitem yna, mi fydd o'n datgan diddordeb. Yn yr eitem yna ar y ddim saith. Na fo, oce, diolch fawr iawn, diolch fawr. Eitem 3, y cofnodion. Pawb wedi cael cyfle gael golwg o'n nhw? Drwy tudalen yna, 4, 3, 4, 5, 6, 7 ac 8. Os ydy rhywun am gynnig bod nhw'n gywir? Edgar? Meryl yn eilio heddiw, sori Meryl. Diolch fawr. Na ni. Oce, ta. Ymlaen i eitem 4, saflen gweithredu, a Iwan sy'n trafod fo hwn. Iwan, i chdi. Ie, diolch Ysgrifennydd. Oedd y gwelwch chi, yn dechrau ar dudalen 9. Ac mae'r golwg yn dweud i byd y dileu unrhyw eitem, ond o edrych ar y rhestr dwi'n gweld o eitem 11 a dudalen 10. Bod hwnna bellach wedi cael ei gyflawni, a felly fyswn ni'n yr eitem yna. Dynnu oddi ar y rhestr. A fel arall, mae'r rhestr yn y gos ar y gyma. Diolch Iwan. Pawb yn hapus o hynna? Yw sylwad i rywun? Tim? Eisiau ofyn am yr eitem 7 ar hwnna. Oes na unrhyw symud ar yr... Da'n sôn fan yma yna amwysiad i adroddiad dod i mewn amdan yr ffordd strategol i edrych ar y gyfeirio a edrych ar incwm. Oes na unrhyw syniad o hwnna rhywbeth yr os ni edrych ar yn meddwl fi yn gynnar yn lle hwyrach ymlaen i gadw flaen y gar o'n hwn? Fi wedi llenwi'r proforma i fewn, wedi cael ei ddarparu gen Cymru. Mae'n mesu orffen o, os dwi'n cofio, gaf ni 2 adroddiad llynedd. Un am yr awdurdod a un am y 3 parc yn ymwneud yn gyffredinol. Ond angen cyfeiriad strategol gen Llywodraeth Cymru ar faint o risg yn fod yn cynnydd fel corff. A be oedd y gefnogaeth os yn cael cynnydd. Di hwnna ddim wedi cyrraedd. Mae tegryn a bannau yn un sefyllfa ni, sef da ni wedi llenwi'r proforma a mae'n ista ar hyn y bryd tan ddim yn symud ymlaen. Dwi'n yn gweld ni'n cael arweiniad a rwy'n newid yn brydol sydd yn bod. Wrach fydda ni newid yn y cyfarwyddiaeth fydda ni'n ista yna hefyd. So, dwi'n meddwl fydd yna oediad o'r 2 mis ychwanegol.
Nai diweddaru y proforma cyn gadael. Felly, mynd yn ôl i pwynt 8 ar y munedau, fan'na, dyn ni'n sôn am y 1, 2, 3 paragraff i lawr, yn y bwlet gyntaf, da ni'n sôn am cynnal gyfarfod o uwch aelodau'r awdurdod i edrych ar bethau fel yma. Dwi'n cymerfyd hwnna'n digwydd unwaith â chi wedi cael y cyfarthrebu nôl o'r Llywodraeth, ia? Ie. Diolch. Brian, ydych llaw chi fyny dwi'n bo, ta chydig gair? Thank you, Chair. No, it was the same point about diversification. Oce, diolch fawr, diolch fawr. Iawn, diolch Iwan am hwnna. So, a'n ymlaen i eitem rhif 5 ar agenda, diweddariad y gyllideb 23-24, a croesawu Dewi a Sian yma ata ni. Diolch Dewi, diolch Sian. Na i gyflwyno yr adroddiad yn os oes llawn. Dwi'n bach o drafod efo'r Ie, diolch. So ie, adroddiad sgennau yma ar ddiweddariad o'r gyllideb ar gyfer 2023-2024. Da ni'n dod ar adroddiad yma i chi 2 gwaith y flwyddyn. Gafodd y gyllideb i gosod nôl yn Chwefror 23, os yna da ni'n cyflwyno cynnydd ar y gyllideb yn ystod y flwyddyn i chi. Chydig bach o gefndir, jyst yn y dechrau fan'na. Jyst yn egluro beth sy'n mynd ymlaen ar prosiectau gwahanol mae'r swyddogion yn gweithio yno fo. Newch chi gofio nôl yn adroddiad Tachwedd bod ni wedi adrodd bod ni'n disgwyl gorffan y flwyddyn hefo diffyg o 4,5 o filoedd. Ond ysgydyn eich sylw chi 1.7 fyma, mi ydyn ni wedi cael grant ychwanegol gan Llywodraeth Cymru o 1.2 miliwn sydd yn grant revenue a wedyn 8.2 miliwn o cyfalaf. So fydd hwnna'n help mawr i gyllido'r diffyg yna. So fydden ni ddim yn gorffen y flwyddyn hefo diffyg leni lle. A fydd yna arian wedyn, fydd arian incwm sydd parcio gan y blaen yn gallu cael ei gario ymlaen i gyfarch y diffyg flwyddyn nesaf hefyd. Mae rhan 2 o'r adroddiad yn safol i chi o'r gyllideb net wreiddiol a wedyn newidiadau bychan sydd wedi cael ei wneud yn ystod y flwyddyn, a mae yna fwy o fanylion yn atodiad 1 a rhan 3 yr fath o ran. Yn rhan 4 o'r adroddiad gennym ni'r sefyllfa ragweledig, a wedyn da ni yn adrodd fesul gwasanaeth o ran yr amrywiannau sy'n fwy na 10,000 yn ystod. A mae gennym ni fan'na y gwariant a'r incwm ac yn y blaen. Dydy'r tabl yna ddim yn cynnwys y grant da ni newydd gael gan Llywodraeth Cymru. Gafon ni'r wybodaeth rhy hwyr i fedru addasu'r ffigurau yma dod o fo blaen chi heddiw yma. A wedyn, fel da ni'n mynd ymlaen, da ni wedi derbyn lot fwy log yn 4.6, lle da ni wedi derbyn fwy o log na'r targed. Ar flwyddyn efo targed o 28,000. Ond fydden ni'n gorffan, fydden ni'n gwsl gorffan o flwyddyn efo dros 20,000. Jyst oherwydd bod graddau log wedi cynyddu gymaint yn ystod y flwyddyn. Gyda ni y prif prosiectau cyfalaf yn 4.7. Da ni weithio fo ar hyn o bryd, a hefyd jyst pwynt yn nodi bod gwariant a bod yr yrru hefyd tu hwnt i'r disgwyl. Ond mae grant gael gan Llywodraeth Cymru yn rhannol yn mynd i gyllido'r gwariant yna. Felly'r unig argymhelliad ydy i dderbyn yr adroddiad, ond dwi'n siŵr eisiau gen Dewi a llenni'r fwy ychwanegu. Gennych unrhyw gwestiynau? Diolch Sian. Ti eisiau chwilio rhywbeth, Dewi? Dwi'n cael gwbl i'w ychwanegu, diolch Siani am y crynodeb yna i chi. Dyna ni beth ydy ysgwrs mae rhywyddion colocol iawn am yr aren ychwanegol yn newyddion da iawn. Blaw hynny, sgyn bydd allan ychwanegu, diolch. Diolch Dewi. Sa rhywun ar ryw sylwadau? Gai jyst dweud, fi newydd drafftio papur a gyllid yr awdurdod dros y 2 mlynedd nesaf, os yn siarad o'n neud hynny cyn gadael. A fi dau esbonio'r dar cath, so dynnu arian o Llywodraeth Cymru a bydd hynny ond dim mewn fforwm fewn o'r bach. Ie. Diolch Efyr. Na ni.
Di pawb yn clywed ni'n adran iawn gyda llaw, dwi'n eisiau bod i'n mynd iawn yn fod gyfeithio ar pawb yn clywed. Na fo, diolch fawr. Na fo, sam dim sylwag i neb, so diolch fawr iawn Dewi, a diolch i chi Sian fy'r adroddiad. Ac yn bach yn newyddion da i ni fyna, ynde, diolch fawr. Mlaen i eitem rhif 6, lly, profil risg yr awdurdod. Iwan, chdi sy'n arwain ar hwnna? Diolch. Diolch. Diolch fawr. So adroddiad yn diweddaru ar y profil risg wedi bod sy'n cael ei gyflwyno ar gyfer y Pwyllgor Perfformiad Adnoddau yn dod yn mynyddol gyfer yr awdurdod. Fel y gwelwch chi, mae'n gyfarwydd efo chi yma. 3 categori risg lle uchel, canolig ac isel. Ac ar y newidiadau, does o ddim newidiadau o safbwynt statws neu lle maen nhw'n aros yn y categoriau y risgiau. Mae yna un risg ychwanegol wrach os ydych chi'n ystyried bod angen i ychwanegu ar y rhestr, sef risg gwydnwch y tîm rheoli. Mae o bellach yn weithred gennych chi'n dydi ar dalneweithredu'r awdurdod. Ond dydy o ddim wedi cael ei amlygu yn y gofres y risg yma. Ac dwi'n meddwl mae'n rhywbeth strategol ac yn rhywbeth sy'n bwysig fel awdurdod. So fyswn ni'n cynnig o'r bod hwnna'n cael ei ychwanegu i'r rhestr. Ac mi fydd yna fanylion llawn yn cael ei rhoi gerbron chi ar gyfer y tro nesaf. Mae'r rhestr yn cael ei gyflwyno i chi. Diolch. Yn jyst yn mynd i nodi hynny, a dwi'n cymryd bod hynna'n cynnwys y risg o fod yn recrwtio newydd am brifeithredwr yn y pecyn gwydnwch tîm rheoli yna, lly. Hwnna dim bod o'n stand-alone a bod o'n mynd ar y gofrestr ynde. So ni'n gyfanrwydd yn cael ei gynnal ar y gofrestr risg yma wedyn. Oedd yr gweithred yna i'r awdurdod yn dilyn adolygiad Chwilio Cymru ar gwydnwch staff. Wedyn nath i wneud y staff yn gyffredinol a wedyn i'r tîm reoli. Ac yna potensial gwydnwch yn y tîm reoli. Gyfenodol trosiant staff o fewn tîm reoli. Mae yna senario lle bod allan o'r 2 gyfarwyddwr yn y swydd personol a finna. Yna 3 o'r aelodau yna ddim yna erbyn diwedd 2026. Felly mae'r trosiant yna sydd yn rheoli trosiant am. Ac mae'r 3 aelod sydd yn gadael yn y dros 90 mlynedd o brofiad o gweithio ar awdurdod yna. So, mae'n bod yn heddiannol ar y risg register yn ffordd. Iawn, diolch yn meddwl. Edgar? Dwi'n bod hynny'n cael ei wneud yn ffurfiol. A Tim wedyn? Mae'r risg, dwi'n cytuno'n llwyr o beth chi jyst i ddeud am y tîm reolaeth. Mae'n bwysig iawn arbennig y prifeithredwr fel arweinydd y tîm. A mae'n sicr bod gen ni'r continuity ar arweinyddiaeth yna. Mae'n cael ei ymlaen arbennig yn amser pan mae popeth yn newid yn y Senedd yn Caerdydd. Mae yna newidiadau mawr o ran parcio genedlaethol, y potential bedwerydd efo popeth sy'n gallu ddod o hynny. Felly, da ni eisiau rwy'n gry yn arwain y parc tymor hir. Neu sicr bod ni yn saff ac yn bod popeth yn cael ei wneud yn ffordd da ni angen wneud. Mae gen i un arall ar Plas Tan y Bwlch. Dwi'n meddwl mae beth sgyn ni fama, mae gen i 2 risg, 1 rhif 2, yr incwm i Plas Tan y Bwlch, a mae 1 rhif 16 tymor hir, y dyfodol tymor hir Plas Tan y Bwlch. Efo'r penderfyniadau da ni wedi gwneud yn diweddar efo Plas Tan y Bwlch, mae hwnna eisiau ail edrych ar, sa'n deud roi mewn i 1 dyfodol Plas Tan y Bwlch a sut da ni'n rheoli hwnna. Mae yna risgiau, fel mae cadeirydd yn gwybod o ran y PR o hwnna, a sut da ni'n gwneud hynny, a mae rhaid ni'n gwneud sicr bod gen ni hwnna i gyd i gyfro ar actions ar risg i gyd yna yn barod yn ei delio efo hwnna pan da ni'n symud ymlaen. Gwneud rhif 2 ac 16 yn 1 felly. Yn 1 a wedyn gwneud sicr bod nhw'n adlewyrchu'r penderfyniadau sydd wedi wneud a mae gynnu ni'r... Diweddaru y risgau, ond dwi'n cytuno. Mae'n pam bod o ar wahân bellach. A mae risg yn wahanol i'r un sgyn ni. Mae hwn yn risg gweithredol pan byddwn ni dal yn redeg Plas Tan y Bwlch fel rhan o'r busnes y parc yn lle edrych ar partneriaeth neu y ffordd arall ymlaen efo'r peth. A'i awgrymu bod ni'n rhoi bach mewn fanylder yn y risg, so mae gen ni risg i enodau'r awdurdod, mae gen ni risg ariannol ar awdurdod, a mae gen ni risg i diogelwch ar adeilad fel adeilad braf
2 seren. So os gennych chi feddwl am bethau eraill. A mae'n mwy, dwi'n meddwl, o ran staff a pethau fel yna hefyd. Diolch hefyd. Na ni, champion pawb yn hapus o hynna. Iawn. Diolch yn fawr iawn am yr adroddiad yna. So, ymlaen i eitem rhif 7, adroddiad diweddaru grantiau ariannu allanol a... Sori, meddwl ni. Oedd yndi pawb jyst yn hapus bod ni'n cynnwys y risg ychwanegol efo, ond y cynnig wedi cael ei wneud. Yndi. Pawb yn hapus bod yn cael ei gynnwys o'r tribunal. Iawn, diolch Iwan. Na ni, diolch yn fawr iawn. Oce. So, na ni symud ymlaen i eitem rhif 7. Adroddiad diweddaru grantiau ariannu allanol. Emyr, i siarad ar hwn, ia? Ia. Diolch. Da ni ystod 2 blynedd yn adrodd ar y grantia, sicrhau chi gael bod nhw'n cael ei gweinyddu'n iawn. Un peth, nwch chi sylwi bod yr adroddiad yn dyfyrach fel amser yn ymlaen, achos bod cynllunia yn dod i ben, achos am pres newydd i fewn. Mae hwnna bach o bryder. Prif beth i dynnu sylw ydy'r grantia tirweddau cynnyladwy, lleol cynnyladwy, SLSP, Sustainable Landscape System of Places. Da ni'n mynd i fewn i'r drydydd flwyddyn o'r cytundeb 3 blynedd flwyddyn nesaf. So mae hwnna yna. Da ni wedi trafod dyfodol y cynllun yna gyda'r gweinidog. A mae wedi rhaid sicrwydd fod o'r gael yn 2 blynedd pellach sydd yn dda i ni. A does gwrs os da ni'n cael gweithio newydd, mae yna reis fi hwnna un gilo arall. Fe da ni wedi trafod ymhellach efo swyddogion ydy y pwysau ariannol sydd ar y 3 awdurdod, a maen nhw wedi cytuno mewn egwyddor i gael treuan o'r gronfa yna, sef 280 o filoedd yn dod yn ei grant fel grant cyfalaf. A wedyn bod y gweddill o'r arian yn dod i fewn fel mae ar hyn o bryd, ond yn benodol ar gyfer datgarboneiddio a adfer natur. So, dwi'n hapus o ran yr egwyddor a mae wedi pilio chyblygrwydd ni fel awdurdod hefyd. Wedyn mae yna amlyniad o beth sydd wedi cael ei gyflawni. Mi ydym ni wedi gwneud newidiadau i'r cynllun tirweddau cynnyladwy, lleol cynnyladwy leni oherwydd diffyg contractwyr a methu dod i gytundeb efo Cyngor Gwynedd ar un mater, wedi symud yr arian o gwmpas. Dwi'n meddwl, un peth arall, paragraff 3.3 ydy risg, da ni'n gwybod, da ni'n rhedeg wrth rhedeg prosiectau sef clawback. Ac mi oedden ni ar un cyfnod yn edrych dros £500,000 o clawback ar y ffordd cynlluniau SMSs, Sustainable Management Scheme. Ond mae hwnna lawr i, dwi'n meddwl, 10,000 o'n. Felly, y be ddigwyddodd y fanna oedd bod ni wedi arwyddo contract a wedi cytuno gyfundrefn sydd wedi adrodd a adfer yr arian. Ond nath rheola nhw eu hunain newid hanffordd diwedd. Nath nhw wneud yr audit ar y rheola newydd. Nath ni gwyntio allan fel da ni wedi arwyddo'r contract yma. So gath ni'r arian eitha di draffath wedyn. Wedyn, fel arfer dwi hefyd yn gofyn i chi am stocsiau newid yr blaenoriaethau yna, a mae yna dipyn fwy o fanylder yn y ffodiad 1 ar prosiectau unigol. Dwi'n meddwl mae y peth i chi sylwi fama hefyd bod y rhai o prosiectau mawr dod i ben a gynllun Dolgellau dod i ben mis yma. A wedyn mae'r Caernarfon dod i ben mewn 2 blynedd wedyn, a mae Coedwig Law Celtaidd yn dod i ben 2027. Felly mae hwn yn bryder i fi sydd yn symud ymlaen, achos da ni wedi bod yn cyflawni mewn diffyg arian creu trwy prosiectau. Felly mae rhaid i ni roid bach o amser i ddatblygu prosiectau sy'n symud ymlaen neu fydden ni yn gorff sydd ddim yn cyflawni yn llawer. Manylion yn atodiad 1, a wedyn blaenoriaethau yn atodiad 2, a llif penderfyniadau yn atodiad 3. Diolch yn fawr. Edgar? Cwestiwn ar waith o'r 7,000. Os dwi'n cofio iawn, oedden ni'n gorfod gwario a cael y pres ar y diwedd, ie? Ie, oedd y pres yn dod mewn 3 cyfnod. A dyna pan bod ni fel awdurdod yn cario gymaint o arian yn sgefn. Caniatau hynny.
Ar hyn o bryd, da ni'n iawn, enwedig efo'r arian, da ni wedi cael ffefnos yn ôl. Ie. Mi o na senario chydig o fisoedd yn ôl, o'r ofsar rhaid mynd i'r farchnad i gael arian Ie. i bontio tan yn gael Ie. busnes. Os yw'n rhaid i bontio fo. Nag oes. Iawn, Tim? Cwpl o bethau bach. Rhywbeth sticio yn y mewn allan y peth. Rwy'n eisiau gwybod eich bach mwy. Ar tudalen 45, da ni'n sôn am gorddinol hôl a ffaith hwn wedi gwrthod gweithio ar y cyd efo ni. Ydy'r reswm ti'n ôl i hwnna? Ydyn nhw jyst yn licio rhododendrons neu? No broblem. A'i gael ateb i ti o hwnna, ond fel arfer, Dwi'n gwybod ti'n gael. personol iawn efo gerddi bobl. O'n i jyst eisiau, yn farn fi, dwi'n meddwl mae'r blaenoriaetha yn appendix 2 yn spot on a dal gario ymlaen efo hynny, os dim reswm i newid heina ar hyn o bryd yn y meddwl fi. A trydydd peth o'n i eisiau dweud yw, mae'r byd o ran cyllid allanol wedi newid efo Brexit, efo life a pethau fel yna. Oeddwn ni mewn sefyllfa da iawn o ran life yn arbennig oherwydd o Ewrop yn licio be oeddwn ni'n neud yn Cymru yn arbennig yn y parc a'r cyfoeth a pethau fel yna a gweithio ar y cyd. Mae gennych chi gronfeydd lotri a pethau fel yna sydd dawn dod i mewn o fan y waith eisiau neud ar hynna. A unig peth fysa i'n dweud yw i fi a mae'r Llywodraeth wedi bod yn dweud eiriau oedd yn pwysio'r ffordd iawn yn mwy diweddar amdan pres preifat. Mae'n wahanol, hollol wahanol, ond efallai dyna'r ffordd ymlaen efo hyn oherwydd 50 blynyddoedd yn ôl sydd wedi beth i'n meddwl amdan pres European. Mae pethau yma'n symud a newid. Rhif pwynt na i fama, bydd o'n papur trafod cyllid yn y gweithgar nesaf ydy, mae gynnu ni o ddeutu tua 4 miliwn o bres da ni'n gwario fewn yn adrana sy'n tynnu arian. Felly, os da ni'n cael yn gwasgu'n ofnadwy a bod ni'n torri ar hwnnw, gallu neud prosiectau disgyn yn sydyn iawn. A dwi'n gytuno'n llwyr o beth chi wedi gwneud, da ni wedi gwneud pethau arbennig o dda efo'r pres mae dros y 10 mlynedd dwytha yn arbennig. Lot ohono i wneud efo chi am yn personol efo'r gallu sgynnoch chi ar hwnna. So dwi'n gwybod chi'n sôn o'r aelodau, mae'r un coedig lawr celter un mwyaf i roed project, a ni eisiau neud ego. A parc nath pigo hwnna fyny a redeg o basically efo partneriaid eraill, felly mae hwnna'n uffon o beth i ni gallu neud. Iawn, diolch yn fawr iawn Emyr. Diolch yn fawr ar gyfeillion ar y tudalen 37, 5.1 i 5.6 i pawb yn hapus o'r gyfeillion yna? Pawb dangos chi? Ti pawb yn Os pawb yn hapus? Na fo, gred. Diolch yn fawr iawn chi. Diolch yn fawr. Na ni tiwpion. A croeso i fawr, ato ni. Reit ta. Mlaen i eitem rhif 8, rhaglen waith corfforaethol 23-24, diweddariad ar yr amcanion llesiant a Iwan, dis'n arwen ar hwn, ia? Ie, diolch yn fawr. So, adroddiad adrodd ar y trydydd chwarter. Byddai'n 3-4 hwn ac lle mae'n bosib, da ni hefyd wedi adrodd ar y trydydd chwarter. Bydd un adroddiad terfynol yn dod gan bron yn Pwyllgor dim diwedd y flwyddyn. Fel yr arfer, da ni wedi gosod allan efo'r goliath o traffig sydd yn wneud o'n eitha bwyd i chi weld beth sydd ar amser, beth sydd ychydig ar ei holi a lle mae'n broblemau pellach mae o'n goch. Mae yna hefyd hexagon glas yn does a rhai bethau ac mae'r hexagon glas yn dangos fod yn berthnasol i'r llythyr gwaith y Llywodraeth ac yn tudalen 88 ymlaen ar y adroddiad mae'r llythyr yna wedi cael ei ystyr yr prif bacterion yn cael ei ystyr allan yma a sut ma'n pa eitemau sydd yn bwydo mewn yn unigol wedyn i mewn i'r rheini. Yn arferol, da ni'n mynd i ddweud yn wedyn mesul tudalen os ydyn ni'n gwrs yna'n codi. Na o, diolch Iwan. So, a ni trwy'r daflen, cychwyn o tudalen 50, a os ydych chi wedi allan, ysgolch dda, os ydych chi eisiau rhoi sylw ar rhywbeth. 50, 51, 52,
53. 51, please, Chair. Item, I don't know what it is, AC 121, the messaging campaign, which I have to say has been really brilliant, and all the focus on plastic and so on has had a lot of coverage. Will we in due course be doing any more formalized evaluation? I note the comment here, that it's been well received, but that's our view to some extent of probably informal comments coming back. I'm just thinking planning forward and the importance of the sustainability tourist, the visitor sustainability issues in the park, whether we will be doing anything more formal in due course to look at that as to what works well and what didn't work so well, so that we can actually get even better at it. Ie, dyna'n bwynt i gynteg. Byddwn ni edrych i mewn iddo fo ac yn gorffori lot o dyfodol. Os dwi'n cofio'n iawn, mae brifysgol i plastig hefyd, so os dwi'n gwneud ni gael adborth gynnyn nhw. Ie. Dwi'n bron yn saff o iawn yn y prosiect. Dwi'n iawn yn wyt, ie. Oce, diolch fawr. Diolch Fred. Mlaen ar tudalen 53, oedden ni de, 53. Tim, yn gyntaf y Senedd Curig, dwi'n ac 1.3 ar y tudalen cyn, dwi'n falch iawn i weld y waith sydd wedi cael ei wneud. Sori, 2, sori, mae'n y waith fan'na a pethau i helpu bobl fynd o gwmpas y parc heb ceir a pethau fel, dwi'n croesawu hwnna, mae'n gret i gael hwnna di wneud. Dwi'n poen bach am AC 15-16, y strategaeth ar y llwybrau ar y Wyddfa, a hefyd bach mwy o waith efo'r rŵts ar y Wyddfa. Mae'r amserau'n dweud Chwefror 24, just update ar nhw pa bryd da ni'n disgwyl oedden ni'n gallu gael. Dwi'n gwybod mae problem sy'n bod o Adnoddau, pethau fel yna. Dwi wedi bod yn holi ac mae'n olithiant wedi bod yn dyna pan bod yr ddau yma'n goch ac mae nhw'n ymwybodol bod yna bwysau ac iddyn nhw'n gyflawni. Os yn syniad pa bod yr dyddiad bethau chi dwi'n datblygu aelodau wedi mynd i helpu tuag at paratoi strategaeth y fath hefyd, cael adborth gan yr aelodau. Felly, da ni'n gobeithio fydd o ger bron yn y chwarter nesaf. Mlaen i tudalen 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 75, Philip? Mae di'r lle, dwi'n meddwl, mae addas i fi bigio fyny ar y pwynt a beth sy'n trwy meddwl i ddiffyr yn erbyn APCE 4.3, ond dwi'n meddwl os di hwnna'n fwy o pwynt strategol ynglyn â, dros flwyddyn ôl, fydden ni'n pasio i ailfrandio a galw y parc yn Parc Eryri, a dim Snowdonia, defnydd yr Wyddfa felly, sydd wedi bod yn am o'n i'n llwyddiannus iawn. Ond lle da ni'n gadael hynna, a beth yw'r camau nesaf o ran, pa mor llwyddiannus i hwnna, beth yw'r gwaith sydd angen wneud eto ynglyn â'r ail-enwi a'r brandio. Felly, oes yna strategaeth neu gynllun gwaith sy'n mynd i fod ynghlwm â'r gwaith yna. So, da ni eisiau fod yn just yn one hit wonder. Da ni'n dal i fod Snowdonia cael ei ddefnyddio ar yn arwyddion a bob dim felly. A dwi'n meddwl na ddipyn o waith cyso ar hynny, mynd o foi'r cam nesaf. Dwi'n mwy na dim. Gared un sy'n o gyntaf, oedden ni'n pas y brenin efo aelodau bydd Gwener, canolfan sy'n cael ei noddi gan Sports England.
Ac ar yr hysbysfwrdd yna, oedd Eryri, Snowdonia brackets yn Sports England. So, cytuno chi ddilys, mae o wedi ennill I blwydd. Yr arweiniad nath I reid i'r aelodau oedd bod ni'n cyfnod o 2 flynedd I addasu, iwsio 2, a wedyn cymryd stoc wedyn. Mae'r cymryd stoc na dywys ail edrych ar yn brandio ni. Bach yn logo ni. Dyna ni broblem technegol cyfreithiol sef yn hyfraith. Mae gennym ni 2 enw, Awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri a Snowdonia Park Authority. I sôn wrth y swyddogion ac y brifdog pan dda yna gyfnod deddfwriaethol yn dod I fyny I edrych ar bwrpasau parc cenedlaethol a mwy na thebyg fydd yna. Bod ni yn gallu cysoni yr enw Cymraeg yn unig wedyn. So rwy ma'n stisio. Ie, hyd nes fod y newid yna mewn unrhyw ddogfen gyfreithiol, os yw'r ddogfen yn Saesneg, mae rhaid cyfeirio at yr enw Saesneg. Mae yna ffyrdd o chwmpasus sef lle maen nhw'n defnyddio, dwi'n annog I bobl defnyddio Snowdonia Park Authority a dod y Parc Cenedlaethol Eryri yn yr un frawddeg a wedyn jyst cyfeirio at fo fel Eryri a weddill yr neu authority neu beth bynnag yn weddill y ddogfen. So mae yna ffordd o leihau y defnydd. Ond o safbwynt yr ymgyrch, dwi'n meddwl bod yr ymgyrch wedi bod yn llwyddiannus iawn ac beth sy'n ddiddorol gweld ydy mae'r cyfryngau wan eithriad ydy bod rhywun yn gweld Snowdonia yn cael ei ddefnyddio. Maen nhw'n gwneud ymdrech I ddefnyddio Eryri I dod yn yr cyfryngau Saesneg, newyddion Saesneg ac yn y blaen. Mae'r rhaglen Country File yn gyfeirio at Eryri wrth wneud i'w rhaglen i arwydd Eryri oedd o blaen. Jyst I roi glas o sut mae'n gallu cael ei wneud, mae enw Cyfoeth Naturiol Cymru yn swyddogol yn y ddeddfa ydy'r The Natural Resources Organisation, o Natural Resources, dwi'n cofio'r union, rhywbeth The Natural Resources Agency of Wales, rhywbeth fel ydy o ddim yn Natural Resources Wales hyd yn oed. A maen nhw wedi defnyddio Cyfoeth Naturiol Cymru, Natural Resources Wales, am phopeth mewn neud a'i logos o beth o fel yna heb unrhyw draffaeth o gwbl, felly. So mae'r just felly gweithio ffordd ymlaen trwy'r fath yna ffynu. Ie, dwi'n meddwl mwy os gan llawia swyddogol I staff a I ni ar sut da ni'n defnyddio'r geiriau yna yn sgil bod yna issues cyfreithiol. A dwi'n dall hynny o ran y cofresty'r enw felly. Ond mae o'n clipio fyny bob hyn a hyn a dwi'n gweld yr Snowdonia yn clipio fyny mewn pas mae hwnna di mynd I fanna. Ac falle bod o dal yn y dogfennaeth ni fyd fel awdurdod ynde. Does o ddim cysondeb fel sydd arfer. Jyst meddwl bod eisiau dim bach o trapus o fyny chydig. Jyst, ti'n gwybod, chodi'r pwynt yna, lle bod y gwaith ar y waith. Dwi'n meddwl o chi. Dwi'n meddwl pwynt teg yn ei yma, yn rôl ni, eisiau dysgu allan o Covid, yn rôl ni fel arweinwyr. Mae'n syndod faint o gyrff sydd wedi mynd ar y enw Cymraeg yn unig ar ôl ni alw allan. Ac yn dwytha nes I, wel, doedd undeb myfyrwyr Aberystwyth, mae'n gael hynny yn undeb myfyrwyr. So, dyn ni wedi rhaid hyder I bobl eraill eisiau Gymraeg hefyd. Ond ni ar rhyw gafod swm o planning aid Wales yn cyffordio fo. Ac oedd yn sylwodd yna, aelod staff yn deud o Snowdonia o gair ynde. So ni wrthi yn reid negesu yn Eryri dio, cywiro. So dydy'r negas ddim allan yna mae o'n habit, ond dwi'n meddwl allan bod angen push arall ynde. Dim jyst ar y cyfryngau, lle falle mae pobl cyffredin yn ddall o, ond trwy fywyd cyhoeddus yng Nghymru ynde. Diolch. Dyfal donc. Ie. Mlaen I tylen 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, a wedyn 88, 89, 90, 91.
Hapus fo hynna? Ni, argymelliad ydy archwilio a trafod rhaglen waith gorfforddithol o flwm. Pawb yn gytun fo hynna, pawb yn iawn hynny, swch chi ddangos, plîs. Na ni, diolch fawr iawn i chi, diolch Iwan. Da ni'n mynd i eitem rhif 9 wan, deddf rhyddid gwybodaeth a Bethan sy'n ymwneud ar Zoom, ia Bethan? Ie, diolch yn fawr, brad Croeso, chi. Bethan. Felly, dyma'r adroddiad blynyddol sy'n rhoi cynodeb o'r ceisiadau daeth i law ar drwy deddf rhyddid gwybodaeth yn ystod 2023. Mae hwn yn rhoi trosolwg i chi yma o'r ystod eang o bynciau mae ceisiadau yma wedi bod ynglyn â sut ymatebwyd i'r hynny. Gwybodaeth ydy'r adroddiad yma, croesawaf unrhyw sylwadau neu gwestiynau penodol sydd gennych chi ar hyn, ond fel arall fe welwch chi yr argymelliad yw i nodi cynnwys yr adroddiad. Iawn, diolch Bethan. Sa rhywun yn sylwad? A ni, Swel? Ti ar miwt, dwi'n meddwl. Ydw, ie, cynnig yn adroddiad. Iawn. Cynnig yn derbyn, ie. Na fo, i'r dim, diolch Swel. Yr argymelliad ydy i ni bod y Pwyllgor yn nodi cynnwys o'r adroddiad. Pawb ddangos os gwelwch yn hapus? Diolch fawr iawn. Oce, a dyn Bethan, ti'n aros o'n i i'r cynllun cydraddoldeb strategol 24-28, ia? Ia, na fo, ia. Diolch Bethan. Fe welwch chi o'r adroddiad blaen, mae'n ofynnol i'r awdurdod cyhoeddi cynllun cydraddoldeb strategol newydd bob 4 mlynedd. Mae gwaith cydraddoldeb ac yn benodol y gwaith o osod ein hamcanion ac ymgynghori arnyn nhw wedi cael ei wneud ar y cyd gyda cyrff cyhoeddus eraill ar draws Gogledd Cymru. A da ni wedi gwneud hyn o'r cychwyn cyntaf ers 2010 pan gafodd yr ddeddf ddod i mewn. Mae hyn y ffordd da o rhannu adnoddau a mynd allan i fwy o bobl. Mae ymgynghoriaeth sylweddol wedi digwydd yn diwedd rhad weitha ac i mewn i'r hydref ar ein hamcanion presennol trwy holiadur ar-lein ac hefyd sesiynau mewn person. Ac o ganlyniad i'r adborth a sylwadau gafwyd, mae rhai newidiadau wedi cael ei wneud i'r amcanion cydraddoldeb. Pryn bynnag mae prif ethos yr amcanion yn aros yr un peth, a fe welwch chi hynny yn yr 7 amcan sydd gennym ni wedi rhoi allan ar tudalen 103. Mae cynllun gweithredu i wireddu'r amcanion yma yn cael ei lunio ar hyn o bryd. Ac fydd yna rhai prosiectau a llifau gwaith newydd i ychwanegu, mi fydd nifer o'r gwaith presennol yn parhau achos mae hyn yn amcanion tir dymor. Os oes gennych chi gwestiynau neu sylwadau, fyddai'n hapus i matab i'r rheini, ond fel arall fe welwch chi yr argymelliad yw i cymeradwyo a mabwysiadu'r cynllun ar gyfer 2024-28. Diolch. Diolch fawr iawn Bethan. Sa rhywun i'w sylwad? Edgar? Gyda'r gyfeilliad, fedrwch chi adolygu a beth bynnag o fewn y byd ar blynedd. Diolch. Iawn, diolch. Pawb cytuno ar hynna? Oes pawb ddangos? Diolch fawr iawn. Champion, i'r dim. Iawn, yndi. Eitem 11 wan, sy'n adroddiad ar lafar gyn ti, Ania? Na, diolch ni, croeso at ni. Mae'r neud yn ymwneud. Diolch yn fawr. Tecyn Wellbeing 360, ond ia. Ia, mae hwn wedi bod yn fydd mae'r staff yn y parc wedi bod yn erbyn ha flwyddyn dwytha. A be ydi o ydi cynllun buddion staff rhagorol, dydy gwir, sy'n cynnig cefnogaeth ddim yn unig i'r staff, ond beth sy'n draw wahanol efo'r cynllun yma ydi mae o'n ymestyn i teulu yr aelodau staff hefyd, pawb sy'n byw yn y cartra ar hyn o bryd, maen nhw'n cael y buddion yma. Nath nhw gychwyn efo ni, so mae'r awdurdod yn talu ar ran yr cyflogau i gyd. A be maen nhw'n gael ydy, maen nhw'n cael fatha app ar ei ffôn, neu maen nhw'n gael ar eich laptop hefyd. A wedyn mae'n chi fynediad at yr holl fideo yma i eich hun.
Na i fynd trwy buddion efo chi, a na i jyst rhoi dipyn bach o adborth i chi o profiad rhai o lot o staff sydd wedi adrodd yn ôl i fi ar llwyddiant yr app 360 yma. So mae rhai o'r gwasanaethau maen nhw'n gynnig yn cynnwys gwasanaethau meddygon teulu ar-lein 24 awr, 365 diwrnod y flwyddyn drwy Health Hero. Be mae hyn yn feddwl ydy, da ni gyd yn gwybod bod mae'r anodd wedi cael apwyntiad meddygol ar hyn o bryd yn y surgeries, mae'n anodd iawn yn wedig ar ôl Covid. Be mae hwn yn neud ydy galluogi chi ar eich app i gael slot efo meddyg, a da chi'n trefnu slot eich hun, maen nhw'n galw chi nôl, maen nhw'n gofyn am jyst fanylion o beth ydych chi eisiau siarad fo'r meddyg amdan. A dwi wedi gwneud o 2 gwaith ac hira dwi wedi disgwyl i drafod efo meddyg ydy 8 awr. Dwi wedi gael o ar y diwrnod bob tro dwi wedi gwneud o. Mae o'n gret achos ydych chi'n siarad efo meddyg, maen nhw yn trafod fatha fysach chi mewn surgery fel arfer. Maen nhw'n gofyn i chi yrru lluniau os ydyn nhw beth ar y croen neu beth felly, neu ddisgrifio'ch symptoma wrthyn nhw dros y ffôn. Ydyn nhw'n gwneud video call i chi hefyd. Ac maen nhw hefyd yn gallu cyfeirio chi at arbenigwr, maen nhw hefyd yn gallu gyrru prescription i chi. So mae'r prescription yn dod wedyn i chi drwy eich cyfeiriad e-bost chi, ac mi ydych chi yn gallu derbyn y prescription yna am ddim o fewn eich fferyllfa lleol. Mae o'n deud ar yr app bod nhw i gyd wedi ymrwymo i hyn, ond mae yna jyst 2 aelod o staff sydd wedi cael ei troi yn ôl yn deud na dydyn nhw ddim yn rhan ohono fo, felly os dyn nhw eisiau fo, fe rhaid nhw drin o fath o prescription preifat a talu, ond dwi wedi gael o am ddim, a does na neb arall wedi codi issue bod na gost efo'r prescription. So mae hyn wedi gweithio'n rili da. Mae aelodau staff wedi, efo plant ifanc, sydd yn poeni amdanyn nhw efo gwres ac yn y blaen, wedi cael cyngor syth bin a sydd wedi tywelu meddyliau nhw, a dwi wedi cael adborth rili da ganddyn nhw. So mae hyn ar gael rwan, da ni eisiau gynnig o i chi hefyd fel aelodau, ac wedyn dwi'n trafod ar lafar heddiw, mi fydd na e-bost yn cael ei gyrru ymlaen i chi efo'r gwybodaeth i gyd, sut i chi fynd lawr i lawrlwytho, sut ydych chi'n cael cod, wedyn os ydych chi'n cael unrhyw drafferth, fedrwch chi ddod at a fi neu Gina sy'n gweithio yn agos efo fi i wneud y staff, ac chi'n mynd ar-lein ac yn gallu derbyn y buddion ma'n syth bin. So mae'r un meddyg wedi bod yn llwyddiant arferchog i ni, a da ni'n cael adborth rili da ar hynny. Mae yna gostyngiadau mawr mewn siopa stryd fawr hefyd, sy'n gallu safio lot o arian i chi. Ond na lot aelod o staff wedi ymuno efo'r app a wedi cael lot o discount ar fatha uniforms cyn dyn ôl i'r ysgol tro yma yn JD Sports a beth felly. Fel arfer, pan maen nhw'n cynnig buddion fel hyn, mae'n lot o siopa, achos lle da ni'n byw, dyn nhw mae'r gael, maen nhw'n gael yn Gaer, neu Lerpwl, neu rhywbeth, mae hein yn Tesco, maen nhw'n Asda, a maen nhw hefyd yn trio targedu siopa lleol hefyd i ymrwymo efo'r app. So maen nhw'n fuddion rili da, da ni'n gallu defnyddio bob wythnos. Da ni wedi bod yn defnyddio Medra ers blynyddoedd, achos maen nhw'n cynnig cwnsela yn y Gymraeg a'r Saesneg. Mae 360 yn cynnig yr un cwnsela hefyd, a mae yna 2 aelod o staff wedi adrodd bod nhw wedi taro cyfnod reis dywyll yn sydyn iawn, a wedi cael cyngor arferchog o fewn oriau a fewn y system yma hefyd. Ac mi feder eich aelod o'ch teulu chi hefyd os yna bartner neu plant neu rhywun. Mae rhaid nhw fod yn byw yn yr un cyfeiriad â chi, ond maen nhw'n cael y gwyddor hefyd. Mae MindPal, so mae hwn hefyd yn fatha app o fewn yr app, lle da chi'n gallu gwneud mindfulness. Mae'n helpu chi wneud yoga, mae yna therapi, yna aelod o staff yn feichiog a wedi rili mwynhau y yoga for pregnant mothers, a wedi rili mwynhau hwnna, mae hyn i gyd am ddim. Hefyd mae yna app fedrwch chi roed, a mae yna'n atgoffa chi i gymryd seibiant, i fynd am walk os ydych chi eisiau eglurio'ch meddwl, ac yn gwneud fatha
quotes i chi, i helpu chi drwy'r dydd, lle. So mae hynna rili da. Mae yna lot o resets ar gael hefyd i goginio i gadw'n heini. Mae yna app ffitrwydd yna hefyd, yn ystod ein chi wedi gwybod am Les Mills, ond mae hwnnw yn reit boblogaeth a fel arfer, chi'n gorfod talu cryn dipyn i fynd ar rhaglenni heini, ond mae yna rhywfaint i gael ar yr app yma, mae hwnnw'n rili da. Mae hwnna fatha fitness app yn debyg iawn i'r under am yr un fedrwch chi gael. Mae yna wybodaeth a cefnogaeth penodol ar perimenopause a menopause hefyd efo online menopause centre yr OMC, a mae hwnnw'n cynnig wybodaeth am symptoma a chefnogaeth hefo'r perimenopause a menopause i rhywun sy'n diodda neu aelodau teulu nhw sy'n eisiau dim bach mwy o gyngor. Cefnogaeth gofalwyr hefyd, gwasanaeth cymorth gofal ac anenion arbennig drwy Grace Consulting. Mae hyn yn gallu helpu os mae rhywun efo rhieni sy'n mynd yn hynach ac ella gorfod gwneud penderfyniad rili anodd efo'i gofal nhw. Maen nhw'n gallu rhoi cyngor i chi dros video call neu ar y ffôn os ydych chi isio unrhyw gyngor efo hynny. Eto ddim. Mae yna gyngor ariannol drwy Origa ac Ask Bill, a mae hwnnw yn rhoi cyngor arbenigol i chi ar lles dyledion, cynilo, rhoi trefn ar filiau, newid tariffs o'r felly. A mae yna lot o llyfrau gwaith hynno'n gymorth self-help books fedrwch chi wneud lawrlwytho am ddim. A mae yna total motor assist am ddim am ddeud ac mis. Mae yna ostyniadau hefyd ar diesel a petrol da ni wedi weld cyn dolyg. Ac yr un mwyaf newydd maen nhw wedi ychwanegu yn y bythefnos dwytha ydy, fel ydych chi'n gweld dwi'n gorfod defnyddio sbectol i ddarllen hyn, ond profion sgrinio iechyd llygad yn y cartref. So bod mae OcuShield yn neud, mae hwn yn gret. Chi'n gallu neud o efo ffôn, gael profio'r llygad, a mae o'n mewn llai na 7 munud efo'r oes newydd o brofion sgrinio drwy ffôn symudol, tablet neu gliniadur. A be mae'n neud ydy, da chi'n gallu checio eich iechyd distance a bob dim os oes gennych chi unrhyw fath o ddirywiad yn eich llygad, colour blindness, bethau felly. A wedyn be mae'n neud ar diwedd hynny ydy, na, da chi'n oce, checiwch eto o fewn 6 mis, neu fedrwn nhw ddeud, ia, gnewch pwyntiad efo aptegydd rwan. So dyda ni ddim, dydyn nhw ddim ffaith yn deud, mae aptegydd wedi checio llygad, ond mae o'n rili da, a mae yna lot wedi bod yn neud ar hynny, mae hwn yn gret. Mae hwnna rhywbeth sy'n ei annog i chi i dreialu, sy'n ni'n licio cael adborth yn ôl gan chi. Hefyd, maen nhw'n rhedeg fatha sgîm, maen nhw'n gwneud vouchers bob yn hyn, a 2 waith yn y 3 mis dwytha, mae yna 2 aelod o staff y parc yn benodol. Mae un di ennill 100 o voucheri cyn dolyg efo Amazon, a mae'n un arall bythefnos yn ôl wedi ennill 30. So, mae pobl yn lafu bod yn sôn am hyn, achos bod tro dwi'n gweld rhywun yn y cyntaf neu rhywun yn dweud, da chi wedi gwneud 360, da chi wedi gwneud 360. A mae heili a ffrindiau fi'n dweud, be ydy'r 360? Mae o'n gret, dwi'n yn ambassador rili da iddyn nhw, achos dwi wedi cael profiad da. Dwi'n gwybod os da aelod arall, os da swyddog arall wedi defnyddio'r app o gwbl neu wedi cael unrhyw brofiad, ond fydd hwn ar gael i chi fel aelodau rwan. Ac fel dwi'n dweud, mae yna lot o wybodaeth, fedra i roid yr website i chi sbio arnyn nhw. Mi wna i roi crynodeb o beth wedi sôn am heddiw, ac wedyn i ddangos i chi sut da chi'n cysylltu i gael cod penodol, a wedyn bydd Gina neu fi helpu chi. Mae Gina well efo technoleg na fi, so da chi'n gyfeirio at i gyntaf, os da chi wirioneddol stuck, fedra i helpu chi. Triwch o allan, mae o'n ddydd, da ni'n gwerthfawrogi bod yr awdurdod yn rhoi i ni, wel, swyddogion am ddim, mae o'n newid bywyda aelodau staff sy'n gret y ffordd ymlaen. Diolch ni am, yn swnio'n high-tech hwnna dwi'n mynd, ond os gen i help gyn ti'n neud o'r werth i wneud. Da i neud o, fedar unrhyw. Os ar rywun i'w gwestiwn beth i, ia, Tim? Mae'n swnio ffantastig ni. Mae'n well ar rhaid wedi trio o blaen. Mae'n llefydd. O na rhywbeth ar Radio 4 yn glwyd yn o blaen yn sôn amdano mae'r problemau mae wedi pobl i cael efo'r employment assistance. O ran y safon, da chi wedi dweud i ni bod y consela pethau mae bobl i gael, di bod yn arbennig a di fynd y lawr yn dda.
Ond y pobl yn sôn amdan rhai oedd wedi dechrau off yn dda, a wedyn di endifynu o'ch chi'n delio efo AI, a ddim person. A wedyn o'ch chi'n cael pethau fel, ti'n sefyllfa da, wel, beth yw'r ateb ti, o'r fath yna peth. Di o'm yn swnio fel mae hwn o fath yna o peth, ond mae'n bwysig os ein dweud i monitro, neu sicr bod o ddim yn dod i mewn a safon ychel a di rhywiau i safio bres o ran y delivery. Ond dwi'n swnio'n arbennig o dda, dwi'n gobeithio mae gen i rhywbeth danedd yno. Wel, da ni hefyd, dwi yn bwysio dwi'n cyfarfod efo Kevin sy'n bia'r cwmni o chwarterol. Dwi wedi gofyn am fatha yswiriant aifeiliaid hefyd, mae'n edrych yn mewn i hynny. Hefyd, maen nhw'n wedi edrych yn mewn i wneud ffisio 6 sesiwn o mim i ni hefyd. Ac maen nhw'n wedi edrych ar multi-skeletal heintia o fewn hynny i helpu hefyd. So maen nhw'n rhaid yn gofyn am fwy o arian gyda ni o fewn y becyn, maen nhw'n adwn y gyd i mewn, a da ni jyst cael mwy o fydd. Mae'r ffisio yn swnio ffantastig, dwi'n gwybod faint mae'r anodd mae'n cael ei ffisio o Gogledd Cymru. Cwestiwn arall gan i, faint mae'n gostio ar ffrydor? 3,99 per person dwi'n meddwl ydi o. Yndi, ac oedden ni yn talu, nes i wneud adroddiad i'r tîm rheoli blwyddyn dwytha. Dwi'n meddwl bod ni wedi talu 3,000 ychwanegol dwi'n meddwl i be oedd y cytundeb gyda ni just kilometra o blaen. So da ni'n cael hein i gyd yn ychwanegol yn lot rhatach ac mae'r staff yn defnyddio fo, maen nhw'n rhaid adborth i ni. Maen nhw'n gyrru e-bost i ni, pob sydd ddim rwymo, maen nhw'n gyrru e-bost allan yn wythnosol yn just amlygu be ydy'r trend os yna beth sydd ar gael lle. Ond da ni i gyd yn fwynhau o a da ni ddiolchgar iawn bod ni'n gael o am ddim, mae'n gret. Cyntaf byd fydden ni yr e-bost allan i chi. Gos o fydden ni'n neud o heddiw yn neud o fori i chi gael cychwyn. A bys ni'n edrych ymlaen i gael adborth gennych chi os gael. Gael jyst dweud, dwi di wisio unwaith oedd y ferch yn Gaerdydd yn sal. Nes i gael apwyntio doctor yn lle mae'n Gaerdydd. So, bach o blwyddau i mwyn cael mynediad i hwn, cos dechnegol dydy mae'n byw. Chofio bod ni'n cael ei recordio. Gyd i ddeud rhyw fath. Casgliad oedd bod ti wedi cael ffonio'n 9 nos, bod wedi cael pwyntiau meddyg yn 9 bore, wedi cael prescription yn ganol dydd. Mae'n briliant. Oedden ni, pan mi eisiau fod tîm rheoli gychwyn, oedden ni gyd yn dweud, mae hyn, ma'n dweud too good to be true, mae'n agatch fan hyn, de. A ges i'n herio, fel sa chi disgwyl gen tîm rheoli arno fo, a bob un cwestiwn oedd yn ofyn, na, ma' nhw yna, a fath o ymlaen a siarad efo ni, ac mae o'n briliant. Iawn. Jo, ti eisiau dod i mewn? Yeah, my question's been answered. Tim asked the cost of the authority, but that's been answered. It really sounds like a great app. Thank you. Iawn, diolch Jo. Dilyn? Jyst, dim o swnio, dwi'n wedi cael yn gyfnod chi, roedd e'r old cwmni sy'n ei weithredu yn dda i chi. Ydych chi'n gwneud rhywbeth o waith efo hwnny? Can the mic be passed across to Dilwyn? Sorry. Sorry, Josh. Sorry about that, Bill. Ia, be o gyda'i siofyn ydy, mewn gwirionedd, os yw rhywfaint o waith wedi cael ei wneud, bod hyn yn mynd i helpu hefyd rhag bobl yn gorfod cymryd amser i ffwrdd o gwaith hefo plant a bethau felly, chmod, mae yna potensial yn fama iddo weithio o blaid i'r awdurdod yn hynny o beth hefyd yn does cael tawelwch meddwl a felly ydy lot o'n afon am alawn de. Dwi'n gwybod ych chi wedi gwneud rhywfaint o waith o gwmpas yna. Da ni'n mynd i fod yn gwybod yn anffodus faint o bobl sydd yn mynd ymlaen de, achos mae o yn gyfrinachol dydy. Ond pan mae rhywun yn dewis rhannu a mae yna gymaint wedi wneud, da ni... Human nature ni ydy, da ni licio deud wrth pobl pan di pethau mae'n gweithio na. Da ni deud wrth lot o bobl. Pan mae pethau yn gweithio'n gret, da ni jyst mor fodlon, da ni'n rhannu ella fo un neu ddau. Ond gymaint o bobl sydd wedi rhoi yr adborth da i ddim, mae rhaid bod o'n wych, de. Ond yn anffodus, ddim byd y statega, achos mae'n gyfrinachol efo'r meddygol, gyfrinachol efo'r cwnsela. Dwi jyst yn mynd efo'r adborth bod pobl yn trafod efo ni ac yn deud bod o'n rili da. Dwi wedi cael profiad fy hun
efo'r meddyg, a mae o'n gres wirioneddol briliant. Da iawn, da iawn. Jyst ategu sydyn i rhywbeth o'r dilyn ddim. Dwi'n siŵr bod hwn yn becyn ateniadol iawn o ran recrwtio hefyd, ynddo? Ia. Bod hwnna'n rhywbeth ateniadol iawn a diolchgar iawn os dim cael ei mestyn i ni fel aelodau, fysa hynna'n gwych. Diolch yn fawr iawn. Da ni wedi rhoi ar y web recruit bob swydd sy'n allan wan. Da ni'r rhestr buddion yna, a mae o'n wirioneddol gres, ynddo? Diolch ni, edrych ymlaen i'r bunig bos rwan gael beth i be ynglyn â fo. So, diolch yn fawr iawn i ti ni am hynna, yn swndio'n ddiddorol ofnadwy. Diolch yn fawr iawn. Iawn, neb yn sylwad arall, ni ydych chi iawn pawb yn hapus. A ni symud ymlaen i eitem rhif 12 lle, a dwi'n meddwl na Tim, chdi sy'n gymryd ar hwn ia? Diolch, Mr Cadeirydd. Does dim byd yma, dwi'n meddwl bod chi ddim yn gwybod amdano yn barod. Mae'r trafodaeth wedi bod yn eitha eang amdano fo. Unig peth mae gennau cwestiwn, ond mae aros dan diwedd ar hwnna, jyst eisiau cael rhywbeth. Ond hapus iawn ateb unrhyw cwestiynau sy'n ar hwn yn benodol. Dwi'n meddwl da chi'n gwybod beth sy'n yno fo, mae wedi cael ei drafod am dyfodol y plas a hefyd. Mae yna nodyn dda, aethon ni mynd drwy sut da ni am sut pa ffordd ymlaen fes ni defnyddio i gwella a ychwanegiad yr wal ar y parapet ar y pen yna. Da chi wedi weld y waith sy'n mynd ymlaen efo'r scaffolding a pethau fel yna. Oedd y dipyn bach o ding-dong efo pa fath o gerig i defnyddio. Oherwydd oedd ddim Iwan yn roli ei lygyd. Oedd o ddim yn... I'r bobl oedd pia'r chwarel fwyaf yn blaena, oedd i ddewis a carreg nhw'n dychrynllydd o rwg. Neu oedd gen nhw dodgy builders hyd oedd yr amser yna. A wedyn da ni wedi ail-wneud y cerig yn carreg lot well a lot bydd yma mewn ganrif neu ddau a ddim yn disgyn darnau fel mae hwn rwan efo dŵr di mynd i mewn. Felly, dyna beth sy'n yna efo'r plas. A hapus ateb unrhyw gwestiynau. Mae gen bobl wneud jyst dweud, ydych chi'n hapus? Mae'r prif pwynt strafod o'r cymodiad yma wedi dod o'ch blaen chi yn dod yn chwefrog, sef penderfyniad i bartneisydd neu gwerthu sy'n methu. Diolch yn byd. Brian, ti eisiau dim mewn? Yes, please, Chair. I don't have any question with the minutes and very happy to accept them. My question was really bearing in mind what is in the minutes. Where are we up to in the process now? O'r chi ti wan ychwanegu hwnna. Dwi wedi gofyn wrth dod â papur i'r tîm reoli. Di am di methu cwblhau waith, cos di rei o'r asiantau ddim dod nôl ato fo eto, ond mae'n bapur i fod yn tîm reoli nesaf, does. Byddai'n gobeithio rhaid diweddariad gadarnhaol i chi, a pwy ddyn ni wedi benodi yn yr awdurdod yn Ebrill, sori. Yr unig beth sy'n ychwanegu yna, dwi wedi gofyn i Edward gael manylion beth i gweledigaeth nhw am werthiant yr adeilad yn hyd a beth i ffïoedd nhw. Mae yna mwy na beth i'r ffi, mae yna gweledigaeth hefyd, pa farchar maen nhw'n edrych i aneliad yn ymwneud efo'r twin track. Mae yna drafodaeth yn dal yn parhau efo un cwmni lleol. Oes, os chi'n cofio nes i adrodd bod yna un cwmni preifat a un cwmni cymunedol efo diddordeb. Mae'r cwmni preifat wedi rhaid lot amser a modelu fewn. Dod i'r casgliad bod rate of return of capital ddim yn digon. Felly fydden nhw ddim yn bysoddi, ond fe ddudodd y person, dwi wedi gwybod am bobl sydd ysaf o diddordeb yn blas, ond mae'n di siarad yn o'r rhan ni, cos mae'r person yn hoffi blas. Mae'r cwmni cymunedol dal yn diddordeb. Swel. Diolch Cadeirydd, cwestiwn sydd gennym ni fo ynglyn â gweithredoedd y plas. Ydy'n hollol glir yn fanno, mae'r awdurdod bia'r plas. Ydy'r cwmni, bobl preifat o bia fo cynt, ddim yn dal i gadael o gwbl yna. Sorry, ti'n dall cwestiwn? Enw pwys ar gweithredoedd plas, bellach? Enw ni sydd ar y plas. Ni sydd yn berchen. Oedd o'n cael ei
gath o'i brynu do gan Meirionnydd. Meirionnydd, a wedyn efo'r trosi wedyn pryd gatho ni'n sefydlu fel parc cenedlaethol, awdurdod parc cenedlaethol, oedd yn rhan o'r trosiant i ni ar pryd hynny. Does e ddim byd yn y gweithredoedd yn dweud bod yr cyn berchnogion yn cael cynnig cyntaf neu byd allan o'n agos? Mi fod yn ymwybodol. Iawn, diolch yn fawr. Yr ail gwestiwn ydy'r broblem gyda'r gwenyn yn Nenfwd yn y plas wedi'w setlo bellach? I siarad ffôn dweud bod y broblem yna, bod y bryfid dod i fewn. Nid gwenyn fawr. Mi o'n y broblem, mi gatho ni dipyn o bobl yn edrych arno fo. Dwi'n mynd i addo bod o wedi sortio, ond gan i weld, mae tymor yn datblygu ar Gwanwyn yn dechrau, ond oedd y rhagolygon ydyn ni diwedd y flwyddyn dwytha yn edrych yn addawol. A ddar rwy'n dynnu'r llechi ffwr? O'r sgaffod i dynnu'r llechi ffwr a tynnu'r gwenyn o'na? Mi gatho nhw'r gwenyn o'na o beth dwi'n ddall. Dwi'n gwybod yn ôl yn union, ond mi gatho nhw'r gwenyn o'na. Diolch yn fawr. Wel, llyn rhywbeth arall am yn rhannol y bapur yma a rhannol yr un nesa am yr Cyfarfod yn Llyn Mair. Oherwydd, da ni wedi cael y chwiliad ar y llyn fel gronfa dŵr, a mae yna fel measures in the interest of safety sydd fel yr pethau mae rhaid wedi cyfer sylw o. A mae un o heina wedi rhoi Cyfarfod i mewn i gael dŵr allan ohono fo os oes yna broblem mawr yna. Da ni dweud yn hyn, da ni bod yn trio cael bres gan y Llywodraeth. Mae'r Llywodraeth wedi rhoi rhywfaint o bres yn ei ddiweddar. Mae'n anhebyg, dwi'n meddwl, fos ni'n cael mwy i wneud hyn. Felly, beth yw'r cynlluniau ni i delio efo'r broblem y Cyfarfod, oherwydd os fysa ni yn y sefyllfa lle da ni'n rheolaeth y lle drosodd i rywun arall, gael ei ddeud, os fysa un o'r measures in interest of safety ddim wedi cael ei wneud, fysa i fel person y sefyllfa fanna'n boeni'n aro. Mi allan oedd wedi, dwi'n meddwl bod o wedi gwneud yn dydi. Yn deall wrth ni bod dedod yn symud ymlaen yn bwgan ar un werthiant. Ia, wedd y bysa'r research yn dod fel yna mynd. So ni allan oedd wedi, fydd o ddim yn broblem, ond dwi'n sach o'n wedi cael ei... Dwi'n gwybod lle oedd y datrys y broblem. Mi'n ei jecio. Diolch. Ifor? Yeah, just question goffreithol really. Ydy plas yn freehold absolute? Neu di o dal i ymwneud hefo teulu Oakley? Wel, ni'n lle wedi bod o'n freehold, ond... Mae yn. Byddai'n gwneud, dwi wedi edrych ar y gweithredoedd o'r rhan o'r dwysio yma eto. Ie. So hynny'n man cychwyn da am fysa jyst i weld beth ni'n delio fo. Ie. Diolch. Ie. Edgar, cwestiwn yma, beth ni'n cael atab iddyn nhw'n cwestiwn o lar y papur. Be sgynna ni a ddeu gwir ydy cyfarfod o Plas Tan y Bwlch 14 o Dachwedd, a fydda ni'n newid i'n byd o'r adroddiad yma mond erbyn ni. Yn yr ysgrifennu o ddaw o beth eraill mae fyny yn y cyfarfod nesaf. Dwi'n gofyn cwestiynau a byddwn ni'n gwybod beth sy'n matar fydd yn yes, cyfarfod nesaf. Isio cloi o batym? Na, os gyda'n bydd arall eich chweregu, ond hapus os ys y gwestiwn angen bobl o APCE. Pawb yn hapus? Na fo, i ddim diolch Tim am adrodd yna, diolch fawr iawn. Yn ymlaen i eitem rhif 13, adroddiad cyfarfod y grŵp rheoli asedau a gynaliwyd ar 31 o Ionawr. Brian, chdi sy'n arwain ar hwn, ia? Ti ar mute, Brian. Ti ar mute. Dal ar mute, Brian. Ti ar mute. Sorry, I wasn't expecting that. I probably should have been, but there we are. Yeah, Brian. The report is, is there before you. Obviously, we spent a lot of time looking at the PLAS. We've mentioned the issues to do with Ariri earlier on today with regard to the budget.
So if there's any questions, I'll do my best to answer them. Iawn, diolch Brian. Sgyn i rywun i'w sylwad neu cwestiwn i Brian? Na, pawb yn hapus? Dwi'n meddwl prif beth i adrodd o'r trafodaeth yn y grŵp yna oedd os ydi plas yn cael ei waredu, mae o'n newid anghenion cyfalaf yr awdurdod yn ylch a cynnal-chadw stad. Os da chi'n tynnu costa cynnal-chadw y tŷ yma allan o gyllideb y parc, mae o'n neud ni dipyn mwy hyfryd wedyn. Diolch yn fawr. Iawn, diolch Brian. Sorry to put you on the spot, Brian. Diolch fawr iawn. Reit, na ni. Oce. Yn ymlaen i eitem 14 wan. Datgan ar 14. Mae Iwan yn datgan diddordeb o yma. A gai gynnig bod ni'n cael allan y wasg ar cyhoedd dan paragraff 7.8 o'r rheola sefydlog, os gwelwch yn dda. Ydy, cos mae'n effeithio swyddogion. Di pawb yn gytun ar hynna i wneud hynna, yndi? So chi'n ddangos fi bod pawb yn gytun? Iawn, diolch fawr iawn. Na ni, gret. So... Stopio recordio. Ia. I just